Zaj no mas nws yog ib zaj kwv huam uas yog poj Hmoob nyiag lawv me nyuam. Mas hais txog tus poj Hmoob ntawd no mas tom qab no ces kuj tsis ua zoo noog moo lawm, tab sis nyob rau ncua sij hawm uas lawv ntes kiag tau ntawd mas kuj tsis paub hais tias xyov tus poj Hmoob ntawd nyob rau lub zos twg, vim rau qhov lawv kuj noog tsis tau ib qho chaw tseeb thiab. Mas tus me nyuam tus poj Hmoob nyiag ntawd mas hnub nyoog mas ntshe ntawm 2 xyoos ntau yuav luag muaj 3 xyoos ntawd, txawj txawj mus kev, kuj yog ib tug me nyuam uas tsis tshua quaj taug pes tsawg thiab. Ces ob tug niam txiv ntawd los kuj muaj me nyuam coob coob ob peb leeg, tus ntawd ces twb yog tus thib plaub lawm. Tab sis peb tug hlob ces txawj kawm ntawv ces mus kawm ntawv tag huv tib si li lawm. Ces tshuav tus ntawd yog tus yau uas nrog niam thiab txiv nyob. Ces ob niam txiv Hmoob ntawd txawm mus ua ib daim teb nyob ze txoj kev loj uas txoj kev tsheb. Ces ntawm txoj kev tsheb ntawd mas nws kuj yog ib txoj kev uas Hmoob thiab Mab dhau mus los coob kawg nkaus li. Kuj muaj ntau ntau lub zos uas taug hla pham txoj kev ntawd thiab muaj zos Hmoob zos Mab ntau ntau kawg nkaus. Ces ob niam txiv ntawd txawm ua kiag daim teb rau ntawm qab ke tsis deb pes tsawg. Ces daim teb mas yeej los los ti nkaus ntawm qab ke ntag, tiam sis mas lawv lub tsev teb ces kuj nyob rau nram hav me ntsis lawm, ho ti nkaus ntawm qab ke ces kuj muaj cov niag xov faim fab thiab ncej faim fab ces ntawm qhov chaw ntawd kiag ces lawv kuj luaj los tsis ti ntawd thiab lawv kuj ntshai tsam hlawv teb es kub tej niag xov faim fab ntawd, ces kuj tseg ib nyuag koog hav zoov tsis deb pes tsawg. Tab sis thaum hlawv teb ces cov hluav taws twb muab cov xyoob ntoo ntawd kub tuag tag li lawm. Ces cov xyoob ntoo ntawd kuj daj daj ces kuj muab hais los ces yog do do. Ces lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm Hmoob tab tom lam nplej ntag. Ces ob tug niam txiv ntawd los kuj tsis tau tes thiab lauj, ces coj tus me nyuam ntawd nyob tom tsev los tsis muaj neeg zov thiab, cov hlob kawm ntawv tag lawm ces coj tus mom tus yau ntawd mus nrog nkawd ua teb. Ces nkawd txawm mus ua teb rau tom qab ke ces ob niag niam txiv ntawd txawm niaj hnub mus ua teb zoo li ntawd, ces pheej tseg tus me nyuam mus nyob tej thaum kuj nyob hauv tsev teb, muaj qee thaum kuj nrog nkawd mus ua teb. Tej qho tsis tshua fab thiab do do lauj no ces kuj muab tus me nyuam coj mus ua si ntawm nkawd hauv luag hauv ntej es nkawd kuj ua teb. Mas muab hais los mas tus me nyuam ntawd kuj tsis tshua quaj taug thiab. Ces nkawd ob niam txiv kuj ua ua teb los tus me nyuam nws kuj ua nws si, tej thaum nws kuj mus nws rau pem tsev, nyob nyob tsis xav nyob ces kuj tuaj pem tsev rov qab tuaj rau nram ob niag ob niam txiv. Ces tus me nyuam ntawd nws kuj ua nws si ib hnub ib hnub li ntawd kuj tsis quaj li. Ces yog txhob tshaib plab ces yeej tsis los taij mov noj li ntag. Ces muaj ib hnub uas yog hnub ntawd kiag ces ob niam txiv ntawd tseem ua teb los mus yuav nto rau ntawm qab ke lawm ntag os. Ces twb ua dhau plaws qaum tsev los mus lawm, ces qhov niag ntawd ces txawm tiaj tiaj kawg nkaus li. Ces ob niam txiv tseem ua ua teb los yuav txog ntawm qab ke ces txoj kev tuaj mus mas yeej do do nkag nplho los rau hauv nkawd daim teb los mas yeej do do ntag. Ces thaum nkawd ua teb los ti nkaus txoj kev uas los pem kev tsheb loj los lawv txoj kev los mus rau hauv lawv tsev teb. Ces tus me nyuam pheej taug txoj niag kev ntawd mus mus los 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 rau nram tsev, mus rov qab rau pem txoj niag kev tsheb loj. Ces ob niam txiv txawm ua kab teb ntawd mas thaum nkawd ua txog nrab es txog tog ntawd mas tus me nyuam twb tseem ua ua si ntawm ke. Ces nkawd tsis nco qab hlias lawm ces ntshe tus me nyuam ntawd txawm cia li taug kev mus tshwm rau pem txoj kev loj. Ces ntshe nws ua ua si pem kev loj ces nws txawm cia li taug txoj kev loj yuav los mus rau tom zos, vim rau qhov hais tias niam thiab txiv niaj hnub tuaj tom zos tuaj taug txoj niag kev ntawd ces me nyuam twb yeej paub paub lawm thiab. Ces nws taug taug los ces ntshe taug los deb lawm lauj, taug los deb tom no. Ces tseem muaj ib tug niag poj Hmoob taug txoj niag kev ntawd tuaj tom lawv zos tuaj, tuaj tom lawv zos tom ub tuaj yuav los rau ntawm lawv lub zos ntawd no. Ces taug txoj niag kev ntawd ua cas taug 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 kev tuaj, ces tuaj ces txawm cia li tuaj pom lawv tus me nyuam ntawd lauj. Ces tus me nyuam ntawd los kuj yog ib tug me nyuam ntxim ntxim hlub thiab. Ces tus poj Hmoob lawv los ntshe kuj tsis muaj me nyuam los xyov kuj tsis paub hais li cas na. Ces tus poj Hmoob ntawd txawm cia li pom lawv tus me nyuam. Ces nws txawm nqa ob hnab khob noom thiab ces kuj tsis paub hais tias xyov yog nws muab li cas, tiam sis tam li nws piav mas nws kuj hais tias nws cia li muab ob hnab khob noom cev rau tus me nyuam, ces tus me nyuam cia li raws nws qab los. Ces nws twb los rau tom ntej no, tab sis tus me nyuam ntawd kuj caum nws qab los. Ces nws hais kom pais nrhiav nws niam nws txiv no los kuj tsis mus li. Ces nws rov qab los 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 ua cas tus me nyuam ntawd pheej caum caum tus poj Hmoob ntawd qab los. Ces poj Hmoob xav xav, ab, tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm pob tej tog kev ntawm no, ces muab nws ev mus. Ces tus poj Hmoob ntawd thiaj li muab nws tus me nyuam ev los mus lawm. Ces ua cas tib pliag ntshis ntawd ob niag ob niam txiv tseem ua ua kab teb ntawd nto, ces twb mus zaum pem luag teb los siav. Ces twb rov qab mus pib ib kab teb ua ua txog tog, ces tus poj niam mas nto dheev txog tias, Ob, koj txiv, ua cas tsis pom tus me nyuam lawm, ua twg lawm? Ces twb ntev heev lawm lauj. Ces tus txiv mas tias, Ob, puag ta twb tseem ua si ntawm kev ntawd na, tsam ib ntsis mus taug pem kev loj lawm os. Ces ob niag niam txiv mam li sib tw nrhiav na tam sim ntawd na. Ces tus poj niam nthe nqho ces tus txiv mam li taug los mus nrhiav nram tsev teb thiab mus nrhiav pem kev tsis pom lauj. Ces ob niag txiv mam li nrhiav puv teb tag los tsis pom, nrhiav raws kev los tsis pom, mus tom ub los tsis pom, tog tom no los tsis pom. Ces ob thaum ntawd nkawd txhawj heev lawm lauj. Ces kuj yog nkawd muaj ib lub xov tooj ntawm tes thiab ces nkawd thiaj hu kiag xov tooj los rau nram tsev nram no. Hu kiag rau nram tsev nram no ces kom uas cov kwv tij nyob nram tsev no ho sim pab saib seb puas pom tus me nyuam ntawd los txog nram tsev. Ces cov kwv tij nram tsev no kuj nrhiav tsuag tsuag hauv zos rau tom tej txoj ncauj ke uas yuav mus tsev ntawd los txhib kiag peb tus kwv tij kuj nrhiav txhua tag tsis pom li. Nrhiav hauv zos los kuj tsis pom lauj, ces txhua nrho lawm lauj. Ces kuj kawg tswv yim lawm thiab lauj. Ces lawv thiaj li hu kiag nim no rau tos npluam nyob rau nram uas txoj ncauj ke uas lawv lub zos ntawd mus rau nram lawv lub zos mas muaj ib lub zos nplog nyob rau nrad, ces kuj muaj ib co tos npluam kub npab nyob rau nrad thiab. Ces thiaj hu kiag tos npluam tas rau nrad seb puas pom muaj neeg ev me nyuam yaus los mus dhau txoj kev ntawd. Ces ntawm lawv lub zos rau nram lub zos nplog nrad mas kuj tsis deb thiab os, yog mus ko taw ces kuj mus li ntawm 20 30 nas this kev thiab ntag. Ces lawv thiaj hu kiag xov tooj mus hais kiag rau tos npluam nrad hais tias tsis pom lawv tus me nyuam lawm no ces lawv kuj qhia npe thiab lawv kuj piav hais tias tus me nyuam luaj li cas, pham zoo li cas, yog me nyuam tub no ces lawv thiaj li mus ho nrhiav taug kev rau tom ub, txoj kev yuav mus tom nplog zos tom ub los tsis pom. Ces lawv thiaj hu kiag rau cov nim no tos npluam kub npab nyob rau lub zos tog tom ub kom ho sim pab saib seb puas pom tus me nyuam thiab muaj neeg ev me nyuam dhau los mus. Ces ua cas hu kiag li ntawd tib pliag ntshis ntev loo na, ces cov tos npluam ntawd tus poj Hmoob ntawd twb los dhau kiag lub zos nplog ntawd rau tom ntej lawm. Ces thaum los ces cov tos npluam ntawd kuj tsis muaj tus pom thiab tiam sis kuj muaj ib tug pom. Ces tus ntawd kuj tsis nto txog ces thaum lawv hu tuaj tus ntawd kuj tsis nyob lawm thiab. Ces twb tib pliag ntshis zoj ces lawv mam sib tham sib tham ces lawv mam tias, Ob, Hmoob pawv ib tug me nyuam pem lawm mas Hmoob hu xov tooj tuaj kom peb nyob ntawm no tos seb puas pom muaj neeg ev me nyuam mos dhau los mus. Ces ib niag tos npluam thiaj tias, Ob, puag ta kuv pom muaj ob tug niag niam tub tus taug kev los mus lawm mas ntsia mas tsis ntxim yog niam na, yog tias tsis yog nws pog los yog niam tais mas yeej tsis yog niam, rau qhov tias tus poj Hmoob ntawd mas nws twb yeej laus tsawv lawm, noob nyoog mas yuav nyob ntawm li 50 xyoo nce rau 60 ntawd lawm. Txawm tsis yog 50 los yeej yuav yuav los txog 50 los yog 50 tawm ntawd lawm, mas yuav tsis ntxim yug tau tej tug me nyuam luaj li ntawd lawm. Mas pom nws ev dhau taug kev los ua tod lawm, nyuam qhuav dhau tsis ntev no thiab. Ces yog ev ib tug me nyuam tub pham pham zoo ntxim zoo neej ntxiag ntag, mas kuj muab ob hnab khob noom rau tus me nyuam tuav ntawm tes taug kev tuaj lawm, mas tsis muaj nyias tsis muaj dab tsi li lawm. Ces ntawm no kuj tsis muaj Hmoob teb thiab, yog lawv mus dab tsi los xyov tsis yog thiab ces sim mus tav kev seb. Ces cov tos npluam ntawd thiaj li caij kiag tsheb, hais tias mus rau txoj twg no ces lawv thiaj caij kiag tsheb raws tuaj mus. Ces lawv kuj raws kiag tuaj mus ib tawm kev ho deb tsawv lawm thiab ntag, ces lawv thiaj raws cuag kiag. Ces thaum lawv raws cuag kiag tus niam tais poj Hmoob ntawd ces tus poj Hmoob ntawd los kuj tsis paub ib lo lus li thiab os. Ces lawv raws cuag kiag ces lawv tav nkaus tus poj Hmoob ntawd kev ntag. Ces lawv txawm noog hais tias, Ob, koj yuav mus qhov twg? No los tus poj Hmoob ntawd co co taub hau tsis paub ib lo lus Nplog li. Ob, cov niag tos npluam ntawd los yog tos npluam Nplog thiab xwb lauj, ces kuj tsis paub ib lo lus Hmoob li thiab. Ces thiaj noog hais tias, Tus me nyuam ntawm no puas yog koj tus? Ces thaum ntej ces nws teb hais tias yog no, mas xyov hais tias yog tsis paub lus es thiaj teb hais tias yog no los yog tim li cas thiab. Ces cov tas npluam noog hais tias nws yuav mus qhov twg no ces nws txawm teb hais tias nws yuav taug kev mus lawm puag tom nim no ntug dej, es yuav caij nkoj yuav los mus tsev. Ces lawv noog nws lub tsev ces nws pheej hu Npam Xeem Npam Xeem no xwb mas tsis paub hais tias xyov yog Npam Xeem mas nyob rau khem twg thiab qhov twg li ntag os. Mas nws hais lus tsis meej thiab ces niag Hmoob mas hais lus tsis meej ces nws pheej hais li ntawd xwb. Ces cov tas npluam los kuj tsis paub hais tias xyov nws me nyuam los tsis yog thiab, hais lus tsis paub li, hais lus ces koj mus koj kuv mus kuv xwb. Nyuj nqos nyuj nees hee nees xwb ces hais lus tsis sib paub thiab los. Ces cov tas npluam kuj ua txuj hais tias, cia koj mus ko taw xwb ces peb mam muab tsheb thauj koj mus yom. Ces niag poj Hmoob ntawd kuj tsis kam thiab, nws tias nws mam mam mus ko taw yeej tau kawg, es lawv txhob xa no. Ces ob niag tas npluam kuj tias cia nkawd xa no ces thiaj li hu kiag xov tooj rau pem tsev kom uas niam thiab txiv tuaj mus saib saib tus me nyuam puas yog lawv tus no na. Ces thiaj li hais tias tseg mam xa no ces ob niag tas npluam ntawd thiaj ua ib siab muab nws thauj kiag raws txoj kev ntawd tuaj mus. Ces thaum thauj taug kev tuaj mus ces ob niag tas npluam yeej xoom xaim hais tias tus me nyuam ntawd mas yeej yuav tsum yog Hmoob pem zos tus xwb ntag. Ces cov tas npluam ntawd thiaj muab niag poj Hmoob ntawd thauj kiag raws txoj kev tuaj mus ua zoo nkaus li yuav xa los mus rau tom ntug dej thiab, es kom thiaj li ho tsis tau ntshai no ces thiaj muab thauj ncaj nraim mus txog ntua tom ntug dej ces thiaj li mus coj, tod kuj muaj ib co kub npab thiab os, thiaj coj mus ncaj nraim rau tom cov kub npab mus nres nkaus. Ces lawv twb hu xov tooj rau pem tsev ces lawv cov kwv tij twb caij tsheb thiab ob niag niam txiv ntawd caij tsheb raws qab tuaj mus lawm. Ces thaum tas npluam mus nres nkaus tib pliag ntsis zoj xwb ces nws kuj khiav tsheb qeeb qeeb ces lawv cov pem tsev twb tuaj txog zom zaws thiab. Lawv twb tuaj txog ntua thiab ces lawv saib na ua cas yog ob niag niam txiv tus me nyuam tiag lauj. Ces ob niag niam txiv ntawd nyob tom teb twb los tsis tau yeej ces tshuav cov niag tom tsev tuaj xwb. Ces cov kwv tij tias, Ub, yog na, tus no tus me nyuam no yog ob niag niam txiv tus es pawv lawm ntag. Ces cov tas npluam thiaj li muab tus poj Hmoob ntawd xauv tes kiag tam sim ntawd na. Xauv tes kiag tias, Ub, yog li ntawd mas yog tus poj Hmoob no nyiag coj los lawm xwb ntag. Ces lawv muab poj Hmoob xauv tes kiag, ces lawv thiaj li mam li noog ib tog zuj zus tuaj mus. Ces lawv thiaj noog hais tias, Es yog li ntawd koj nyob qhov twg thiab ua cas koj ev tus me nyuam no? Mas tus poj Hmoob ntawd kuj tias, Ub, tus me nyuam no yog kuv tus ne, kuv yuav ev los mus tsev na, kuv tus tub thiab tus nyab nkawd tus ntag. Ces cov Hmoob ntawd tias, Tsis yog dab, tus no yeej yog peb tus me nyuam ntag. No ces thiaj sib hais sib hais ces sib txeeb tus me nyuam ntawd lauj. Ces twb ntev loo ib pliag ntshis ces lawv thiaj li mam li rov qab hu xov tooj tom tsev ces thiaj li mus, lawv thiaj mus tos tus niam thiab tus txiv tuaj tom teb lawm, puag tom teb ces thiaj mam li los tom teb los. Ces los txog ces lawv mam li tuaj ces twb sib hais ntev lauj, sib cav tus me nyuam ntawd ntev ntag. Ces poj Hmoob los kuj tias poj Hmoob tus, lawv los kuj tias lawv tus no ces tas npluam kuj tseem tsis paub tuaj tog twg thiab. Tab sis lawv yeej muab tus poj Hmoob ntawd kab tua thiab muab nim no xauv tes cia lawm. Ces ob niag niam txiv tuaj txog ntua xwb ces ua cas tus me nyuam ntawd pom dheev niag niam ces txawm cia li khiav qawm lias tus niam. Ces yog li ntawd tsis paub hais tias leej twg me nyuam thiab ces thiaj noog hais tias, Yog li ntawd neb tus npe hu li cas? Ces nkawd ob niam txiv thiaj qhia npe tag ces, Yog li ntawd poj Hmoob tus hu li cas no? Ces tus poj Hmoob ntawd hais tsis tau npe lauj, tsis paub tus me nyuam ntawd npe xyov hu li cas lauj. Ces yog li ntawd mas cia tas npluam hu lub npe seb puas tig los no ces tas npluam kuj hu nws lub npe ces nws kuj tig loo mus rau tas npluam thiab. Ces tas npluam thiaj tias, Ub, yog li ntawd mas yog ob niam txiv ntawd tus lawm tiag ces tus poj Hmoob ntawd nyiag los xwb. Ces lawv thiaj noog hais tias yog ua cas nws ho muab coj los no ces ib ntsis ces tas npluam ua tsis tsiv rau nws lauj. Ces thaum ntawd ces lawv muab nws nim no yuav coj mus rau txim hnyav no ces nws thiaj li ua ib siab lees hais tias, Ub, twb yog nws los txog pem kev mas pom lawv tus me nyuam ntawd taug taug kev ib leeg xwb tsis muaj leej twg, ces xav hais tias tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces nws thiaj coj mus ua nws tus no. Tab sis ua cas tsis paub hais tias niam txiv ho yuav tuaj nrhiav thiab no ces thaum ntawd ces tus poj Hmoob ntawd thiaj lees li ntawd lauj. Vim rau qhov hais tias nyob puag pem tej tog kev twb tsis muaj leej twg li, ces nws xav zoo nws thiaj muab coj los ua nws me nyuam tus no, tab sis lawv ho tuaj nrhiav, lawv ho tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug rau nws thiab. Ces lawv thiaj li sib hais qhov no. Ces lawv los lawv kuj tsis zoo saib lawv tus me nyuam pes tsawg thiab. Ces lawv txawm cia li muab tus poj Hmoob ntawd nplua no, tab sis tus poj Hmoob yeej tsis muaj ib pam nyiaj nyob ntawm cev li ntag. Hnav ib ce khaub ncaws kuj muaj ntsis khaub hlab thiab, tus poj Hmoob yeej laus tsawv lawm. Ces tsis pom qab hais li cas thiab ces cov tas npluam txawm cia li txiav txim hais tias yog li ntawd ces twb nrhiav tau nej me nyuam rau nej lawm, ces sim noog seb tus poj Hmoob nyob qhov twg. Los lawv noog ces tus poj Hmoob yeej hais tsis tau ib lub zos tseem ceeb rau lawv li thiab lauj. Ces xyov yog Hmoob nyob qhov twg li. Ces lawv ab, tsis pom qab hais li cas thiab laj. Ces yog li ntawd twb nrhiav tau nej tus me nyuam rau nej lawm ces tus poj Hmoob no los kuj nyob tsis muaj chaw rau thiab hais tsis muaj ib lub zos tseem ceeb nyob qhov twg. Tsis tas li ntawd los nws kuj tsis muaj ib npam los yog ib kis nyiaj tiv cev li thiab ces yog li ntawd ces peb cia coj tus poj Hmoob no mus so mus nim no rau txim nyob nkuaj xwb. Es nej cov ua niam ua txiv los nej nrhiav tau nej tus me nyuam lawm ces cia li li ntawd xwb. Ces tom pluam txawm cia li muab tus poj Hmoob ntawd ntes coj mus cuab lawm. Ces ob niam txiv thiaj li coj ob niag tus me nyuam rov qab los. Ces ob niag coj los txog ces ob niag kuj ntshai kawg nkaus li hais tias, Ub, txhawj kawg tsam tsis tau tus me nyuam. Tab sis txog thaum kawg los kuj rov qab nrhiav tau tus me nyuam lawm. Ces ob niag ob niam txiv kuj yog zoo siab kawg nkaus. Ces tom qab ntawd nkawd kuj tua qaib thiab nkawd kuj mus ua cov tom pluam ntawd ib tsum mov ua lawv tsaug thiab, mas nkawd kuj yog zoo siab lawm ntau. Ces niag poj Hmoob ntawd ces tom pluam muab coj mus cuab ces kuj tseem tsis noog moo hais tias xyov yog tawm lawm los tsis tau tawm no, mas kuj tsis paub txog qhov no lawm. Mas yog li ntawd zaj ntawm no lauj no ces kuv muab los piav li no rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog xwb, es kom yog leej twg ho hnov no los ho nim no ceev faj saib nej tej me nyuam ua tib zoo saib zov kom zoo. Tej me nyuam thaum li muaj 2 xyoos rau 3 xyoos ntawd ces peb plaub xyoos mas nws yeej los tab tom txawj txawj mus kev, ua si taug kev ces yeej mus lawm tsis paub los li ntag. Mas yuav tsum tau ua zoo saib xyuas tiag tiag, tsam ib ntsis ho taug kev lawm tsis los ces sawv daws ho nrhiav tsis tau tej me tub me nyuam, ces ho yuav poob zoo thiab. Mas yog li ntawd muab piav li no rau sawv daws tau mloog xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws kuj yuav ceev faj rau nyias tej me nyuam thiab. Es thov foom lus zoo kom nej cov mloog mloog tag los tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es sawv daws nyob zoo os.